Sin ella sabe el sacrificio, no. Pero no, Andrés, qué bueno que me pasa, pero no te preocupes. Sinceramente. ¿Y cómo una gente así? Porque si a usted le prestan algo, se supone que usted tiene que cuidarlo más que lo mismo suyo. No, lo contrario. Ahora Dios, ¿qué fue lo que ella echó? Pues parece que lo echó ahí fue de todo lo que ella encontró. Vecina. ¡Ah! ¡Pase, pase! Oh, ¿y usted por aquí? Tengo una vergüenza con usted. Es para ver si usted está usando la lavadora. ¿Está ahí? Ay, yo necesito que usted me la preste porque tengo toda la ropa sucia de nuevo. Ya. ¿Y su esposo está ahí para ver si me ayuda a llevarla? Sí. ¡Jorge! Y por cierto, vecina, ¿en cuánto salen esa lavadora? Esas salen en 10,000. ¿Qué? Ay, Dios mío, pero salen cara. Sí, pero es algo necesario. Incluso, si usted no puede dar dinero completo, usted la puede sacar con 3,000 pesos y la va pagando mensual, ellos se la acomodan. Sí, me llevaré de usted porque son necesarias, en verdad. Para que me ayude a la vecina a llevar la lavadora, por favor. Está bien, dime un segundo, vecino. Vecina, por cierto, ¿tú sabes crearle la cuenta este de teléfono? Es nuevo, yo lo compré ayer en 18,000 pesos, en oferta, vecina. Usted debe de ir por allá. Pero yo no sé, ¿no? Ok. Sí, para que me haga ese favor. Mira, usted entra aquí, contraseña, la verificación de 2 pasos, son un número de teléfono que usted pone para que le llegue. Pero mira la hora que es y la vecina no de traerme la lavadora. Porque yo supongo que desde la hora que ella se la llevó, ya ella debe de haber terminado. ¿Desde le aprende a ver? Voy. Claro, ahora sí, gracias, mi amor. ¿Tú me puedes hacer un favor? Claro. ¿Tú conoces a Carmen, la de la esquina? Sí. Dile a ella que si ella terminó con la lavadora, que me la traiga. Está bien. Y me excusa. Y yo espero que me la traiga, porque yo sí es verdad que no la voy a ir a buscar. Ay, qué linda. Vecina, dijo Samira que si te termino con la lavadora. No, no he terminado. Ah, porque se la lleve cuando usted termine. ¿Pero y qué es lo que ella cree? ¿Que yo me voy a quedar con eso? Dile que yo se la llevo ahorita. Pues ya que me dijo, usted me excusa. Y que vecino de uno, y tan interesados que son. Le prestan algo a uno un día y creen como que uno se va a quedar con eso. Ni que fuera de oro.